Pernahkah kamu bertanya-tanya, apa sih yang sebenarnya terjadi di dalam tubuh kita saat kita batuk? Yuk, kita bedah. Batuk sebenarnya adalah cara cerdas tubuh kita untuk membersihkan saluran napas dari hal-hal yang mengganggu, seperti debu, asap, atau lendir. Pertama, reseptor di saluran napas kita akan mendeteksi adanya iritan. Sinyal ini langsung dikirim ke otak. Otak kemudian memerintahkan tubuh untuk mengambil napas dalam-dalam, mengisi paru-paru dengan udara. Selanjutnya, epiglotis atau katup di tenggorokan dan pita suara akan menutup rapat, menjebak udara di dalam. Lalu, otot perut dan dada kita akan berkontraksi dengan kuat, menciptakan tekanan yang sangat tinggi. Dan epiglotis terbuka secara tiba-tiba, melepaskan udara dengan kecepatan hingga ratusan kilometer per jam, mendorong keluar apapun yang mengganggu. Semoga video ini bermanfaat ya. Konten seru lainnya